Perusahaan Apple yang kita kenal saat ini memiliki logo buah Apple. Ternyata di awal perusahaan ini didirikan, logo yang dipakai adalah gambar Isaac Newton yang duduk di bawah pohon apel. Sebagian besar smartphone saat ini telah menggunakan teknologi layar sentuh, dan ternyata teknologi ini pertama kali dikembangkan oleh IBM tahun 1973. Kepiting tidak memiliki otak di kepala mereka, sebagian besar otak mereka ada di dada. Tyrannosaurus Rex atau T-Rex dikenal sebagai Raja Tiran. Ternyata merupakan dinosaurus karnivora terbesar yang pernah hidup sepanjang sejarah. Nama Lego ternyata berasal dari bahasa Denmark loh, yaitu leg and god. Nah, artinya adalah bermain dengan baik.